Wakchingi tara nithoi panba yai faraba thang janumida sada langi lairembi ima Emoinu ira thongni bagi thoram lamdam asigi towan towan ba mafam sing yauna yumthong khudingda harau tayambaga loinana pangthoknari numidangi matamda yumthong khudingda ngamjaba mana masing ensang nabi nga yauna potlam kaya ningthina thorang tawraga Emoinu imagi mafamda duk thawmai thanduna athen pot kanakhi Tungda athen pot ki polam singadu ningthina thong thaklaga mathel lukoi semduna Emoinu imada katuna chahonga hongba nungai yaifaba tangdu leitaba punsirol amagi damak thongnikhi seda sigi hauji ori ba fiba masi yenglaga Emoinu ira thongni bagi thoramasi hanagi mawongda yamna hena pakthok chawthokna di pangthokna dri adubu nga yon famdasu Emoinu kumhai asiga mari leinana nga leiba lakpa singna krik krik inakhi Chahi khudingi Imphalis ki wangkhai ningthem pukri mapanda leiba Lake of Calopatrets na senduna Emoinu Iratpa ki thoram pangthokli leiba asigi hauji ori ba fiba masi yenglaga club asigi Meitei dagi chahi asigi Emoinu Irat thongni bagi thoram asi supnatagi laigi oiba thoram khaktamak oina pangthokli Singzamai sapam laikai dasu Emoinu Irat thongni bagi thoram sapam laikai torban lampakta pangthokhi thoram asisu irang asi yenglaga laigi oiba thoram khaktamak pangthokli Amaromda Emoinu Irat thongni gi thoramna lakpa asida lamdam asida leiriba miyamna lamdam asida mahusagi punsida hanjilaktuna chawkhatpa oirasanu haina yaifa paujel pirakli Miyamda aina hainingbadi ima ibemai Emoinu lakpasida leiba asida chahonga hongba lan tawbagaje loina phanbiramoina hainingi bungo Emoinu lakpasida leiba asi chahonga hongba leiba gi tangdu leita da mayam ase adaki Emoinu isina loinma kopi oresano haina aina mayam paujin bujari Emoinu lakpasida shanti oidna ingsinga panbo oirasano haina nyang mafamda ajeli kumsigi Emoinu gi chahonga uda mayam purma nungaina ta palaje irang pulap phana nga ga je manam leibiro lao manam